Okej, to jest Gandzia Tune dla wszystkich palaczy i dla tych, którzy mają coś przeciwko gandzia palaczom. Gandzia palacze to i nauczyciele, i uczniowie, i robotni, i bezrobotni, i młodzi, i starzy. Więc Anti-King Sound, idealny selekta, nie ma to tamto i major dla nich wszystkich. Bóg z fajki wodnej to jest za wygodne dla tych zwanych rządem, więc Bóg z fajki wodnej to jest za wygodne dla tych zwanych rządem, więc ja mówię palić ich, palić to tak jak palimy baty. Ja mówię za nic, my za nic to my trafiamy za kraty. Ja mówię palić ich, palić to tak jak palimy baty. Ja mówię za nic, my za nic to Ej, idealny, zapalmy Niderlandy. Po tym stafie to ja nawet widzę palmy. Nie ma to tamto, uważaj, bo zamkną. Ktoś uważa, że sianko groźniejsze niż gość z klamką. Jestem kolejną zaskoczoną osobą, że palaczy traktują bezpardonowo. Kiedy chodzę z blantem, to jakbym chodził z bronią i tylko chcę się krzyczeć ojojojoj. Blantem nie zabiję, no i blantem nie okradnę. Fakt ten nie kryję, no bo władza mnie dopadnie. Za choćby 1 gram, a waga wina dużo cięższa. To jest tak, wybieram sam, niech przestaną nas nękać. Mam tyle ile mam, nikt mnie nie zachęca. Nie jestem w tym sam, widać to po manifestach. Widać to po manifestach. Widać to. Bóg z fajki wodnej to jest za wygodne dla tych zwanych rządem, więc Bóg z fajki wodnej to jest za wygodne dla tych zwanych rządem, więc ja mówię palić ich, palić to tak jak palimy baty. Ja mówię za nic, my za nic to my trafiamy za kraty. Ja mówię palić ich, palić to tak jak palimy baty. Ja mówię za nic, my za nic to Zostawcie nas wy już, zostawcie nam wybór. Robicie nam wyrzut, robicie z nas zły lud. Sami chcemy decydować o joincie w ryju. Tak, sami chcemy decydować o joincie w ryju. Bo jeśli ja mam siedzieć za zielsko, ja mówię Jaman, tutaj jest kiepsko. Z kondycją prawa, popatrzmy w przeszłość. Bije na alarm, chcą nas traktować jak dziecko. Bóg z fajki wodnej to jest za wygodne dla tych zwanych rządem, więc Bóg z fajki wodnej to jest za wygodne dla tych zwanych rządem, więc ja mówię palić ich, palić to tak jak palimy baty. Ja mówię za nic, my za nic to my trafiamy za kraty. Ja mówię palić ich, palić to tak jak palimy baty. Ja mówię za nic, my za nic to Bóg z fajki wodnej to jest za wygodne dla tych zwanych rządem, więc Bóg z fajki wodnej to jest za wygodne dla tych zwanych rządem, więc ja mówię palić ich, palić to tak jak palimy baty. Ja mówię za nic, my za nic to my trafiamy za kraty. Ja mówię palić ich, palić to tak jak palimy baty. Ja mówię za nic, my za nic to Anti-King Sound.